Laning. Laning. Ah, Mak. Main bagai imbau je dah, Mak. Dah boleh nak, Mak, ah, itu cak lah. Kopi, gulo, samo bawang. Deh, ndak, Mak sadang main, Mak. Deh, boleh lah santa, beko ado pitih, beko balanjo ka indak. Eh, yo nah, di, Mak. Iyo, iyo. Ha, di, Mak, pitih, Mak. Di, boleh tahu, Mak. Di. Di, anak zaman kini payah suruah anak dagiah pitih nak bajalan. Ni, sagak bali roti wak, eh. Panggia lah cucu wak lah, ha. Dirga! Dirga! Ah, Mak. Balin, eh, ndak Amak lah, Mami. Oh, Mami. Ini roda sandate. Koclek perhiasan Mami, ha. Tolong ah, nak gitu dah, tolong balin Mami roti, paliang lomak, paliang maha di dunia. Adi Mami. Ha, dulu, ambiak pitih tu. Ha, kalau biah ambiak je lah, Muah. Yo, Mami. Deh, lamo cucu wak cako lah, kama lah nyo tu dah. Lamo lah bali-bali dah. Udah lah. Eh, ko, Mak. Kan cako kan gulo, kopi samo bawang. Eh, lai itu Amak suruah cako doh. Ya, kan itu cakonyo Mak tu deh. Deh, Amak ka buek gulai kantang, manga itu boli. Deh, itu yang Amak suruah cako. Ndak ado Amak suruah itu cako doh. Deh, ndak tahu ado Mak, awak kan main bagai, Mak. Mak, pitih wak, Mak. Ndak ado dapek pitih deh, awak salah boli itu cako. Deh, Amak yang salah ngecekan. Eh, ko anak ko pikun ko yo, inyak suruah, inyak boli. Eh, aku mau Mak. Aku main, Mak. Deh, ah, lai iko diboli ko kan. Ha, cek lah. Ha. Mungkin pakai kopi buek gulai ko kan. Lah, tukan lah kalau ko dulu lah. Eh, malah Dirga cako lah. Ha. Ulun je pulang-pulang leh. Cacing lah badijik lah poruik wak, ha. Eh, nak itu deh. Buek turuik je lah nyo. Buek je lah turuiknyo sekarang. Deh, anak tu leh. Inyo awak suruah, inyo tu boli. Ha, tu bisa dah gulai, gulai anu. Dek ah, Mak, mete-mete surang jalan, model urang gilo, Mak, lah. Oi, Mak, baranti lah lo. Dek ah, Mak. Nah, masalah-masalah indaknyo, Mak, dah awak batanyo ka Maknyo, dek ah, Maknyo. Deh, baa lah, dia, dia lah, Mak, lah, poseng agaknyo, nah, lah gaek pikun, deh, nendeng. Yalah. Aku orang kaya, ya Oma, ya Omi. Ah, ajak kau. Ulang liak, kau kecek den bangsat, ha? Eh, den bukannyo ria yo, tapi den tinggi saketek. Ko culiak cincin den, ha, ompek pulo, ha, maha. Ha, ko ha, culiak ko ha, ha, tas den. Kau liak ado tas itu? Ndak kan? Asal kau jadian tas. Yolah, sekarang den banyak lo den nominyo. Au meh kau tunjuakan ka den lah. Oh. Ha. Itu. Rumah kau di ma? Ni nak jak dangau rumah kau. Rumah den malenggek yo. Rumah den ado lapan. Lah masai dia deh, dia ado piti ndak kan? Gaya kau nak lang. Mak nan den kelak mamak gaek dah kan. Mak miskin, gaya nak lah lang. Turuk lu dah. Itu lah buat listrik tu lah. Mambek je tu lah. Nah, ilang saya makan ni bagai. Buek gulai nak jadi. Itu anak tu minyak tu suka minyak tu boli. Apo nyo cucu den nak? Inyo tukang dukan nak inyo. Iko dek gara-gara ang ko kan. Inyak sudah, inyak buliah. Indak ado namo mah. Deh, amak ni ang pikun awak, awak salah. Yo, ang salasnyo, ang lai tu. Ndak je dah, urang tu basalahan. Deh, amak ko leh.